Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнерипе танлаштарсан республикӑра пахча ҫимӗҫ хакӗ чакнӑ. Калӑпӑр, кишӗр 8 тенке яхӑн йӳнелнӗ, ҫӗрулми 2 тенкӗ ҫурӑ. Помидор, купӑста, сухан хакӗ те чакнӑ. Хӑярпа панулмишӗн вара кӑштах ытларах тӳлемелле. Чӑвашстат хаксене пӗлтӗрхипе те танлаштарать. Хӑяр иртнӗ ҫул 16 тенкӗ хаклӑрах пулнӑ. Кӑлпасси, хӑйма, тӑпӑрч, сыр, ҫӑмарта, чей, ҫӑнӑх хакӗ улшӑнман. Тип ҫу, пӑру какайӗ, сӗт, сахӑр, хуратул, вир кӗрпи, макарон 1% хакланнӑ. Рис тата сысна какайӗ те кӑшт ӳснӗ.